Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Tam sim no nws kuj txog rau lub caij ntuj sov uas yuav pib sov zuj zus lawm. Hnub no kuv xav muab ib qho kev paub los txog ntawm kev ntov ntoo thiab kev txiav ntoo. Kev ntov ntoo thiab kev txiav ntoo nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no los yog nyob rau cov teb chaws vam meej uas peb ntov tsis tau ywj siab li peb nyob rau lub teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Suav, mas peb yuav tau los xav txog hais tias ua ntej peb yuav ntov tsob ntoo ntawd, ua li puas muaj kev phom sij los puas muaj kev an tab lais, los yog Amelikas hais tias lo lus hais tias danger. Yog peb pom hais tias muaj li ntawd no ces peb yuav tau muaj tej yam xyuam xim kawg nkaus. Dhau ntawm qhov kev xyuam xim, yog peb xyuas peb xav hais tias phom sij uas yuav raug rau tej yam uas yus yuav kho tsis tau lossis yuav raug rau yus tus kheej no ces peb kom lawv cov neeg uas yog cov ib txwm lawv yeej yog neeg ntov ntoo thiab lawv muaj cov khoom uas ntov ntoo ntawd, mas lawv tuaj pab yus ntov tsob ntoo, ces koj txawm them kim me ntsis los tsis ua li cas, rau qhov koj tsis muaj qhov uas raug mob, koj tsis muaj qhov koj yuav poob ntoo, koj tsis muaj qhov uas thaum koj ntov mus ntaus rau ib qho khoom twg, los yog koj ntov mus ntaus lawv tej laj kab lauj, lossis koj ntov los ntaus tsev lauj, tej yam zoo li no no ces koj tseem them kim tshaj li uas koj them rau cov neeg uas ntov ntoo ntawd. Dhau qhov ntawm uas tsoo tej no no ces tseem raug yus, ces thaum raug yus no ces yus ho tau mus kho yus tus kheej no ces tej uas nyiaj yuav mus kho yus tus kheej ntawd mas nws tseem kim tshaj li qhov peb mus ntiav cov neeg ntov ntoo uas lawv tuaj ntov tsob ntoo rau peb. Tsis tag li ntawd xwb, mas tseem muaj ntau ntau yam los rau cuam tshuam txog ntawm kev ntov ntoo. Mas yog li no ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb cov uas txog lub caij ntuj so es peb yuav npaj ntov tej ntoo nyob ntawm peb qab vaj tsib taug lossis tej ntoo nyob rau qhov twg los xij, uas koj txawm muaj ib thaj teb los xij, koj muaj ib qho av los xij, nws tsis ntov yooj yim. Kev ntov ntoo nyob lub teb chaws no muaj tej yam phom sij kawg nkaus li. Tsis yog koj ntov nram koj lub tsev xwb es thiaj li muaj kev phom sij. Txawm koj mus ntov tom koj tej teb, mus ntov tom koj tej av los nws muaj kev cov nyom thiab kev phom sij tib yam nkaus. Yog peb tsis xyuam xim ces thaum peb yuav raug, ces ib ntsais muag xwb peb raug tej teeb meem ntawd lawm. Qhov peb tsis muaj teeb meem ces yog qhov peb txhob npav qhov yooj yim es peb ntiav cov neeg uas lawv yeej yog neeg ntov ntoo, es lawv tuaj ntov rau peb no ces peb yeej tau them kim zog, tiam sis koj them qhov nyiaj ntawd tag xwb, koj tsis muaj teeb meem dab tsi. Ho peb cov uas npav qhov yooj yim no ces peb ntov tag, yog peb tsis muaj teeb meem no ces peb kuj tsis poob dab tsi, peb tsuas poob peb lub dag lub zog. Tiam sis yog peb muaj teeb meem no ces peb yuav poob nyiaj ntau tshaj li qhov peb ntiav lwm tus. Thiab ua li Hmoob lo lus Hmoob hais, nej txhob ua li kuv ua, tiam sis nej ua li kuv hais. Kuv twb ua dhau los lawm, kuv twb kawm tau lawm, kuv thiaj li muab coj tuaj hais tawm rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau kawm, rau qhov lub caij ntuj so los txog lawm, ces peb yuav npaj siab ntov peb tej ntoo, txiav tej ntoo ntawm peb uas peb tsis nyiam uas peb yuav muab ntov pov tseg. Yog li ntawd, ntxiv no kuv yuav tso peb mus saib txog qhov kev uas ntov ntoo, es raws li kuv tau ntov ntoo, mas txawm ua li kuv ua no los yeej tsis yog ib qho hais tias yuav xej rau yus lossis yuav tshwj xeeb rau yus lossis yuav ua rau yus safety li Meskas hais, los yog ua li Nplog hais yuav tsis an tab lais rau yus. Hnub no kuv thiaj xav coj tuaj qhia rau peb sawv daws tau kawm txog kev ntov ntoo xwb, caw peb saib tau. Ntov ntoo, nag hmo twb ntov ib txoj cov ceg tas tab sis tseem tshuav lub ntsis. Ces hnub no yuav mus muab ntov kom tag nrho lub ntsis los. Teb chaws no mas peb ntes ntoo siab mas tsum fav li no, yus poob ces yus thiaj li tsis tsoo hauv av, tau yus plam tes. Ntov ces poob, rub poob los thaum no na, muab tus rub no. That's fine. We're done. So what about the remnants of the tree? You can sleep in there. You have to cut it by hand. Yeah, right, Mom. That wasn't that heavy, Dad. I could have done that one. Pov ntawm koj xwb tsis pov los puag nrad los. Txhob mus ntxiv, ua tsaug ntau ntau rau koj saib txog zaj uas ntov ntoo no. Kev ntov ntoo tsis yog ib qho yooj yim. Yus tsis yog ib tug neeg ntov ntoo, yus cia li mus ntov ntoo mas nws plhom sij kawg li. Mas yuav tsum yog cov neeg uas kawm ntov ntoo thiab txawj ntov ntoo, ho peb mas peb yog cov uas xav mus ntov ntoo ces cia ntov ntoo xwb, tsis yog kawm ntov ntoo na. Ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm uas los saib. Sib ntsib dua.